Pinigarbi Prime da Birta Longpen Kato Kavya Pantame, Cardom na Pazariklo. Tangke Pinigarbi Prime da Birta Arjuita. Portimia ke mang nomati lapen Mahamaya constituency rat Bangsuri ke thomra Bharat Rock Society tumapan akizoi pen longle pata kipipon. Karbi Anglong Autonomous Council Land and Revenue Department asai campaign patir piponsi. Phuluni Revenue Circle angkang kedo Lakhakre pho Mahamaya constituency lapen Lakhakre Trok nomati constituency rat apharman Bangsuri ke thomra Bharat Rock rat thongkep ra nerkep abang phua bang phia tumapan Portimia ke mang 2.0 Parman akizoi pen longle pata arkoi ni phai kre troksi surihini rankor trokarni dena rong pathuak lamalong kipi pajerpon. Labang Somaya Long, Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Lapen MLA Dorsing Ronghang, KAC Chairman Raju Tiso, Deputy Chairman Avijit Kro Lapen EM Rite Singh Hi, Lunsing Teron Anparta EMs MACs Board Chairman Lapen Land and Revenue Asai Kamatum Pen Chenglok, Long Lepata Nangkaching Thum Arat Kedo An Chetong Dunsi Ing Samjin Pen Mai Pachun Ponlo. Dena Rong Pen Raji Be Nangkilo Birta. Pinpura na pi topik pi, je memorandum na pi, lapen mana ke application na pi, je jagrong ken set pen cenglo, open stage pen cenglo, field development pen cenglo, school hem repairing pen cenglo, tour pen cenglo, lahai application ke to anda me, chunili, first phase, second phase tender for elo, sita, non la ke doa an, na pi to na application scheme ke to anda me. Non Februari acek loke Anton Muhammad pen non nati longa piara kagos tame alo anda menili tender ke kol ya pansen tumban pacini lo don mali High Court itum PIL case pilo PIL case pidat pen itum non sedan bomlo ani sike high veki la pen ke tim kar biang long ke inton te hagle veki ton mali dan tumda don mali to Aron pen itum sedan anji subjudice dobo mohot court pen sedan bo bote itum lahai ke tharli une contempt of court act 1971 under section 210 pen jail tum jongsi subjudice dobo mohot high court sedan bo mohot ke itum ke lahai tharli une sita itum high veki itum emle don marli itum Ilikai ta puer je 1986 rasa dahem prekehang ke iltum ke 0.0 bang suri ke thomra bang Bharat Rock thongkera narke bang kuang pietum pan long lepota ke joy ben pila chuchiklo yantro kang bong la ke sira along lepota ron et pen api nili along tina konsensi ta me lam ka chepe choy public interaction program ke da mohot long le pota ke long le du ulang lasunil phanang jai dun no la soteng ben se along tina consensi ta me ake joy pen long le pota ki piponji pula so matha thusi lage si pidet na fisita me okunon lage si long le pota BJP government wang det pen ni long le pota inglong so tumban ki pidet lak trokra suri trokera isi abang puang pietumpan long lepota piada pisi chu chiklejon trokang bong legacy pithu elo okonon legacy banke na non January aben February first week bong piju det ron repen gitu tumhan tharli ji alam bihudet te tharli pon det tharli pon dak bihudet te tharli po bihujut elo mate prime minister asam long ke bang pini pen abdoji lasi 20 pen ke dak force nang pipo cengki elo luta pi elo lasi dak bukule long cengpon po tanam pan pinpura luna pidu bikpik la so pinpura lo pan an pi dak det kali long kro troka konsensi long depan pinpura nang pi an potke non February cheklo first week le second week tender piklang et laso ka chingbai bangke state government sort of postpone that lo prime minister ke bang join ne lasi state government pen altum chingki det pen apisi ko tumta dim aklong arni bangke thik thik patani pinyo kum pipo kata ajo ke do ye
King Zubin Guard Poalun Kiluna Bangphu Avinas Teron Pen Alamthe Arkoi ni Pai Craner Cap Surihini Renkora Trokarni Dipualong Avinas Teron King Zubin Guard Kilun Alun Se Poputhot Lunjir Kimi Recording Upon Chisik Bom Ahut Dipu Rong Sopi Kevang Bom Apora Hut Perangkia Tumpen Chetong Si Alang Lia Kemang Alamthe Arjudun Si Lamthe Nang Chipaklangdun Lapusona Hut KAC Education's EM Richard Tokbia Phansetame Ningkang Sam Alamthe Chipaklang Pon Pinpur me kedam tang nong ka chithang klong alun sepo Zubin Guard aphan lun eseng son se ponsi alang linong chithang lo Avinas Teron laki Dwarbaguri constituency ka parlo Dolamara kai pholangso lektherong Monteron lapen Domanti taropi atum asopo Son si alang lia kemang ke recording a pharman tangka suri kep mate suri krep ho nangji pupen KACEM Richard Tokbia Phanche Tongdam si kidu kisung alam the che thandam si lamchak EM penta pidun lo puta ningje ponthu tangte alang li lam the arju pon ek sina King Zubin Guard hoy King Zubin hey King Zubin Guard hoy King Zubin hey Okhom Zubin e okhom Zubin kun khudi bonai Okhom Zubin e okhom Zubin kun khudi news kat news lapen kape ka apini tum hasemenili aprang sini aklong pen keru pilo tung lapuson aporten pen nili panai chetong dono po asinili ke wang ke lalo ladak actually ke wang ke nili mane nili tuma dowar bagori constituency nili tum kaching hon ake hai EM research tokbi alang lilong sinili ke wang he alang lilong ke wang ate mane recording of thak sinili na chingki phansi wa cha dam tang apor nang le la lun kilun de kadang to kana jo nang li phan la kar beng long dang la pen ja atama dang thane nang ka thang thang dolo se nang li phan la lun kilun na hin nang kirung cheng bang ko ma bang nilipan lun kilun ahin nang mane ani na parung cheng lake non nili ding sudolo ake hai nilias kramsa alang ni kan jo kumang din la pan ang den ke ele ding akalang lo ano nang li recording sedak ke bang lo abang so long pen la ate thik ding kun kanang apana li ketini ka chimiri bata ke ti alam ke ding mane nili research EM hemdam lo he lapen alang kani hanang chini lo lun kilun ko lamang ke lapen hadak nilitum local committee secretary president atun pen haratun sini tum hanang nili panang ching kidon lo lapen nili pan nang respond lo sa sabne lasi nili hadak local committee atum hasame nili kai polang so local committee atum hasame nili chorolo ninga klong pen ake hai subha singti alang lik same nang chipadu pen nang ching kidon lo lapen EM stame nili panang pu lo lun bang ke recording vek ngoi kusinai pu he recording vek ngoi kusinai pu si mathang nilo ningbiang nilo recording vek ngoi pune nili panam chakang pidon lo samen lahai bang khalapu chingkilo ne chingki ke ne share ne ke chini ne lang he nili ka non diffuse do lang dam de lang lasi lun is your long bang ke nili mesen lun si recording gi welam he lasi sar long ka bang nili video phone pasi lasi lun is your long bang ke 10-15,000 ke akenang sot matia lage sartum chini le he lasi nili pan bang la lun is your dot chit phan bang ke sartum ha to chini lo mane nang finance debt ha pasinili alang ma chini le ijir ala ko pesa ti hekan sudan kan di kami mana rap ek de katelang rap copy of alun bang darun temenang li ke ang thank you nili lanon pene karbi lapen nepali pangoi he laso pasinili sapsolun chompo ibeng beng phan peta hai loji son nang raje ke ketan nang fan taglok ni raje gavelo bon so apirthe taglong lene nang son raje ke van sa khotim ro
khura buje dio mero ke phan so khotim go khura buje dio mero maya gor chokho timilai देख को Cerai lah. Acha la bang solon alang li la teron tang ho apan kenang li si lun capai turun kon politik. Bang solong kenang li ke sini ning ke hang kenang je pon tu ni. Nalo non bang ke ni jarong pek lah alang li pini ni an ke isi popularity pa an pupe sita me alang li penang an ke karbieng long arat ke tegong lo nili theda sita phong pen tang thon an thekji pu alam chini ne he sita me non bang ke lapan mungkin tu rok ke pot am thon anam her me te pedanang nili bang an si om ke bang idin chot mal All Karbi Anglong Sorkari Gambora Association sa hinpen, Karbi Anglong Autonomous Council CEM aphan panong si Pinpura lo kipajirdam. Arkoi ni Phaikre Troxy Surihini Renkore Trokarni, All Karbi Anglong Sorkari Gambora Association sa song a hinpen, Karbi Anglong Autonomous Council CEM Banglo along CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan kachitong damji aphan damlo tebonta CEM sigjik asai ke dokok ajoine chingki chethan pa me pua bang long le detlo tebonta Pinpura lo bang ke pajirdun longlo son sialang li tumpen son plialam the phuthak si Pinpura lo long jongdun lo Kecheng si ke alang litum bainong nonamat ke suri plisi pi bom. Bonta me halapu thoi malom SGB atuma phan suri kre plisi pi bom lasila so teng ladak sik sedula long ria long ke do SGB atuma phanta pi pon nangji pusi ke hangpon pedo. Adunthua Banke Traditional Village Development Council Pualong Setame 1954 pen 1945 ateng pen SGB atuma phanta Mate Karbi customary ron ateng kangsai ajakong TVD sialong tame thapon nangji. Ke thoma bangke TVD sialong tame membership SGB aphan pon nangji. Lapente chairman ki lika huta chepate dun long nangji. Plia bangke Karbi customary law court along tame SGB aphan ke raiko mate mesena varsai pipo nangji po phuthak Pinpura lo Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan pipa jirdam lo pusi All Karbi Anglong Sorkari Gambora Association samai phua hinpen nang pachini dunthu Korte tumhan akero pipar piglo pini dak nitum CM Banglo long All Karbi Anglong Sorkari Gambora Association West Karbi Anglong lapen East Karbi Anglong district ini Sorkari Gambora tum telang si dak CM Saraphan isi memorandum pipi size ini tum claim pelop ini lapen labangso along sita ni tum CM Sarpen memorandum itu pipi abang kini tum pilong lo lapen ke alang di sita kam ke claim ponji so teng claim ponji pansin tum man lam tepi lo lapen ako puthot ni tum apan kaching wai ti apan alang li apor N2G kasi mo apor kapeng ni tum pan pachini gi pusi lang li tum pan than pon lo lapen la son thom son tia lam sini tum bikhe koi ke space lo la tum ini tum central committee king wai lo lapen ke number 1 ke ni tum la honorarium apu thaksi siam sarphan isi memorandum pilo lapen hinia bangke village council la bangso metar ke ajiding tui pen lo lapen ni tumang bong sita kaching ki kaching wai apong ni tum pedolo lapen pini ani ni tum memorandum along jongpon lo je Sorkari Gambora tum sita dak village council along inclusiveness pula bangso donanggi lapen ke customary along sita village court along sita dak Sorkari Gambora la Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong Sorkari Gambora tum sita ladak si anghoi do nanggi po ajone pensi ini tum pilo lapen ni tum memorandum kipiat yang pen ke la ni tum positif si ke long si jet ekdam long si doko we la Karbi Anglong kang customary hin punon lapen ka kapre sai development kama hin long puno itu ka doko we cara berapa lo puno tangte la mesenji puntun mata ponsi lapen king wai ponsi la USI sitan itu yang pono ini tum circle free ketong pedlo Silunijan circle Koloni Circle, dak Jitu Circle, lapen West Karbi Anglong lo, dongkam Circle asal Sorkari Gambora Serkote, jelang versi pini tum dak ketong, lapen ke nitum kecingki kecet hana tengpen, mesen usini tum jelak halo. Pagdong teng kota sama kangki long district tin
सरकारी गंबा kita dak Karbinglong ni सरकारी गंबा kan separate district ni सरकारी गंबा adon ha ti ton kita মানে সরকারি গামরা তুমকে আসাম angkang ta dormaha ba salary pua bangke kali sita isi honorarium pula bangso ke pitik pondo lapen ke ahok lo dak litum Karbi Anglong la ke under 6 schedule angkang sipuri lapen ke financial authority ke overall non amat ke council long sido posi litum aphan kaprek a district tengpen non amat ke nitum ke long tingbar be la hok lo la sika pa tingbar je aphan si pinin litum dakwang lo lapen ke CM sita la nitum lang pon po lam si nitum han lam te pipon lo School timing kaya porating puthot ke hotu. Kedamtang irui soselo kang sama kili kilit parpik penajok KAC Education asai kamatung pen school apor ke larpon pedolo. Laki ada por phai ke pen anarlo por phai hini rachi team an school timing pilo. Lapente school ki dun osomar lapen than bangatum ta apor ke lar penajok kasik sakta dothukok asonta dolo. Sojok si non puthot KAC Education asai kam ahin pen puthot pang dak pon thulo lake kebangji ar koe chiklo ni phai krisir capsuri hini renkore trokar ni pen kaya teng apor si school timing abang pedo pon thupo pusi KAC Education asai kam secretary ahin pen Tang te pinigar bi prime ta biota bangke kangtonik lo kadoka vitame 2 me thak me kurwang thu